Ngiyalibingelela lonke bathandekayo esithe sahlangana lamhlanje kulesi sifundo esiqakathekileyo. Khuma lani ngumfundisi uG Mlilo, nxosa ngilawo ubana baziveze. Salibonani babukeli labalaleli, okhulumayo nguCrayton Gatsheni. Salibonani bathandekayo, siyamukelana esifundweni sakuyona leyi viki. Mina engikhulumayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Kuyinjabulo enkulu babukeli labalaleli ukuhlangana kusona sisifundo, okhulumayo nguClainos Maphosa. Sizanxusa leli thuba ukubana sibe lomthandazo. Baba oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyabonga iviki ngeviki ukusinika amandla ukwanelisa ukuthi size sizokuzwa kunye ngoJesu. Esikukhulekelayo nguMoya oyingcwele ukubana siphathise ukuchasisa zona izizifundo. Phezu kwakho konke, umthandazo wethu munye, ababukeli labalaleli ngitsho lathi esiphathekayo sibe khona ekhaya ezulwini ngegama likaJesu, amen. Amen. Sisenyangeni kaMbimbitho, sikhangela isifundo sechumi lanye esilesihloko esithi ukulangathelela uNkulunkulu eZiyoni. Ake usifundele amahubo ngo-84 ivesi lesibili. Umphefumulo wami uyalangazelela uze ungathi uyaphela amaguma kaJehova, inhliziyo yami lenyama yami kukhalela uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga. Nansi ivesi lesihloko sethu salamhlanje, ulangathelela uNkulunkulu eZiyoni. Nxa sibala lesi sihloko, ukulangathelela uNkulunkulu eZiyoni, sile siyiqathanise lendinyana yokufundwa ngekhanda, kuletha mcabango bani ngomlobi langeZiyoni? Kufika engqondweni yami umuntu osethwele nzima, mhlawumbe eselizweni elikhatshana, izinto zingamhambeli kuhle, uyakhumbula ekhaya lapha avela khona, ngoba uyakwazi ukuthi ukudla uzakuthola, bazakuba khona bazamncedisa. Kulalapho nxa siqathanisa ezweni elikhatshana kulabantu abangamaziyo abazamekela khona. So ngizwisisa ukuthi umlobi lapha nxa ekhangela impilo yasemhlabeni, iyimpilo elethela usizi kakhulu lezinyembezi, useloyisa enye impilo engcono. Njalo yena ngokuzwisisa kwakhe ubungcono lobo angabuthola lapho kulobukhona bukaNkulunkulu. Yikho lapho azwisisa khona ukuthi impilo yakhe ingaba ngengcono kakhulu. Ukungezelela mfundisi okulethwa nguGatsheni lapha, ukuthi umuntu owomileyo, ngoba laphana kuthintwa ngokulangatha, kwesinye isikhathi uzuthi sengomela amanzi. So lo Thixo singamfaka esigabeni sonesi ukuthi simomele ukuthi uPsalm 42 layo uyathinta ukuthi njengempala inxwanela amanzi. Lathi bazalwane, zihlobo zithandekayo, umphefumulo wethu kawulangatheleli ukuhlangana loThixo. Why particular, kungenxa yani kuthintwa iZion? Kulentaba eziningi, kodwa kungenxa yani kuqakatheke ngani ngeSiyoni? Okay. Ngicela ukuqala ngithinte ngokoma lapha. Ngokoma, yes. Olobayo uthi umuntu edalwa nguNkulunkulu, wayephile ebukhoneni bukaNkulunkulu. uNkulunkulu wayemvakatshela uAdam loEva, bathokoze behlezi ebukhoneni bukaNkulunkulu. Kodwa ukungena kwesono manje kwaba lolutho lwehlukanisa uNkulunkulu lomuntu. Umuntu wasale lesikhala kulolutho lwaphuma emuntwini. So umuntu wonke ngaphansi kwelanga, mfundisi, ulesikhala. Obhalayo uthi it is God shaped. Uthi sibazwe leso sikhala senela uNkulunkulu, siyishape kaNkulunkulu. So yikho umlobi lapha ulolangathelelo olunjalo ukuthi isikhala lesi ngaze ngibe le mali, ngibe lezifuyo, ngoba uDavid babengamakhosi. So ngaze ngihlale epalace ngibusa abantu, kangitholi okungangisuthisa. So uDavid udinga ukubuyela lapho umuntu asuka khona, ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ebukhoneni bukaNkulunkulu. So iZiyoni manje, ngiyembuzweni eliwubuzileyo, iZiyoni. Ya, kulentaba eziningi ezithintwa eBhayibhilini, oPisga lezinye eziningi. Kodwa iZiyoni, singayifunda imbali yeZiyoni, ithi uAbraham ecelwe nguNkulunkulu ukuyanikela uIsaac. Kuthiwa iMoriah isport anikela khona lwana umfana yiso isport seZiyoni. Amen. So abe sesinika futhi ukuthi imbalini uDavida wathenga isiqinti sika-Arawuna anti wafaka umhlatshelo khona. And uSolomoni yindawo futhi abeka khona ithempeli kaNkulunkulu. So iZiyoni ya iyinsika yobukhona bukaNkulunkulu. Yobukhona bukaNkulunkulu. UNkulunkulu esithini mfundisi? Kulapho umuntu afanele ukuya khona, ngoba sesivezile ukuthi kakulokunye okungenza umuntu asuthiseke ngaphandle kokuthi uNkulunkulu abuyele agcwalise leso sikhala. So yikho akhala ngakho lapho umlobo ukuthi ngilambile ukuthi ngiye ebukhoneni bukaNkulunkulu. So iZayoni iveza ubukhona bukaNkulunkulu, iveza inkazimulo kaNkulunkulu, futhi iveza icebo lesiphambano. Icebo lesiphambano. Iveza ukuthi umuntu eZiyoni ubuyela kuNkulunkulu. Azuze ukubusiseka. Azuze ukubusiseka lempilo ephakade. Ukhona lokwengeza ngendaba yeZiyoni esikutholayo okungumthombo wethemba la Uthe khuluma lapha uMrs Mhlanga. Kwafika engqondweni yami ukuthi kwesinye isikhathi nxa inhlupho sezifikile, kuyafika engqondweni yami ukuthi ngabe ngise UK, ngabe ngise America, kumbe ngabe ngise Botswana, South Africa. Kodwa kuyathathekisa ukuthi ohlabela leli hubo ukhalela iZayoni, iZiyoni, ipresence kaNkulunkulu. So okutsho ukuthi ngaze uye emazweni, kodwa as long as ungekho ku presence kaNkulunkulu, isiphephelo futhi. Yes. Kudinga ukuthi la nxa usemazweni phinda futhi udinga uNkulunkulu. Ye, ube ku presence kaNkulunkulu, ngoba okuba khatshana kumbe elizweni elinothileyo akuncedi lutho as long as uNkulunkulu engekho. Yeah. Isigaba sithintileyo lapho ukuthi yona iZayoni ibimele ubukhona bukaNkulunkulu. Size sikhunjuzwe indaba ka Exodus 25 verse 8. Alright, verse 8, yeah. Ukuthi ngakhelani indlu ukuze nginjani ngihlale phakathi. So yikho lapho kunye sikutholayo ukuthi iZiyoni yindawo yezibusiso lithintile. So ukulangathelela indawo le yikulangathelela ukuthi uye lapho kuloNkulunkulu khona njengokutsho kwakho. Yes. Yathinta ukuthi yindawo ebikhethiwe nguNkulunkulu, ekhetha uIsrael njengesizwe, ukubana uIsrael ahlanganyelane loThixo. Yes. So uma usamfundisi nxa ethinta esithi uNkulunkulu kuExodus ulaye uIsrael ukuthi kamakhele indlu. Ngoba ufuna ukuhlala lomuntu. Lomuntu. uNkulunkulu ngiyakukholwa mina ukuthi uyakwazi ukuthi umuntu silelani, kuyini umuntu akudingayo. Okuswele, yes. Uyayizwa indaba uJesu nxa esifundisa laphana kuMatthew 6 esithi lina funani kuqala umbuso. Konke lokhu elikudinga. So uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umuntu i-greatest need akudinga kakhulu ibukhona bukaNkulunkulu. Amen. Yikho ethatha i-first step yokuthi ngifuna ukuze emuntwini. Even uAdam ebaleka uNkulunkulu ungabe. So uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umuntu uempty nxa engela yena uNkulunkulu engekho. So lo umlobi uyakuzwisisa ukuthi angisilutho, ngomile, ngaze kube izinto eziningi engilazo, kodwa ngala ngidinga uNkulunkulu. So umuntu wonke emfundisi uyamdinga uNkulunkulu. Amen. Ngokutsho kwakho ukuthi indaba yenkosi ukuthi ufuna ngiqala umbuso kaNkulunkulu, kufika kimi engqondweni zokuthi yena hayi ukulangazela futhi intaba yeSiyoni yikho lapho lombusi khona onguNkulunkulu. Akusifundele amahubo ngo-84 ivesi ka-1 kusiya ku-4, ubususeqa kuye evesini leshumi lika-10. Lika-10. Uthi yeka ubuhle bendlu yakho, O Somandla, O Jehova. Umphefumulo wami uyalangazelela uze ungathi uyaphela amaguma kaJehova, inhliziyo yami lenyama yami kukhalela uNkulunkulu ophilayo. Intaka layo ilizuzile ikhaya, lenkonjane isidleke sayo lapho ingazalela khona abantwabayo, indawo eduze kwe-altare. Lakho uJehova uSomandla, Nkosi yami loNkulunkulu wami. Verse 4. Yeah. Babusisiwe labo abahlala endlini yakho. Bahlala bekudumisa kokuphela. Verse 10. Yeah. Lungcono usuku olulodwa emagumeni akho kulezinsuku eziyinkulungwane engxenye kungaba ngcono ngibe ngumlindi masango endlini kaNkulunkulu kulokukhala emathentini ababi. Sesixoxile kabanzi Yeah. ngokulangazelela okuhlala ngaphi endlini entabeni yeSiyoni. Kanti lapha uya phambili ngokukhangela lintaba yeSiyoni. Nxa ngikhangele la amazwi esiwafumana kumaHubo ngo-84 verse 1 kusiya ku-4 ngisehla ngisiya ku-10 kungani umhlabeli elokhu etshisekela ukuhlala kuthabanikeli ubona ngani ubana ulesizatho bani ngalokho sibona ulesizatho bani ngalokho sisesixoxile kodwa siyakuzwa ukutshiseka kwangikhona sinaba siya phambili sisithini ngokutshiseka kwakhe. Lapho esikutholayo lapho ukuthi kwenza ithabanikeli kube yindawo elomahluko. Nxa sikhuluma ngendawo elomahluko ilomunye umumo nje ukuthi ngingalangathelela kuye church. Ngihlangana lo mumo sithi babusisekile laba yes. Ngiba lomunye umumo otshiyene la phakathi kweviki. Okunye sikuthola lapho abakhonzi babona ubuhle benkosi. Isikhathi esiningi ngeke ubone ubuhle benkosi uphakathi kweviki. 6 days la. But ngosuku lokukhonza ngoba uzowathinta uverse 10. Ungekho yes. Yes, uverse 10 ubethinta ukuthi at least umuntu abe lesuku lapha angayahlangana khona loNkulunkulu. Okunye lapha sithola ukuthi okumenza alangathelele kangaka ukuba ku presence kaNkulunkulu, ubukhona bukaNkulunkulu, yikuthi yikho okulethuba khona lokudumisa uNkulunkulu. Nxa sikhangele emuva akunengi uNkulunkulu asenzele khona. So ithuba lokuthi ngiyemdumisa uNkulunkulu ngalokho angenzele khona, ngalokho akwenzele khona kuseZayoni. Njalo enye into esiyitholayo yindawo lapho esithola khona amandla. Amen. Izehlakalo zempilo ziyasenza siphelelwe ngamandla ekuhambeni la. So indawo yokuyathola amandla kuseZayoni, lapho esihlangana khona lobani loNkulunkulu. Yikho okunye ngikutholayo lapha. All right. Okunye ngikutholayo kungezela kulokho okutshiwo nguGatsheni. Ukuthi ngicabanga ngenxa esithi usuku olulodwa endlini yakho kulensuku eziyinkulungwane. Uverse 10 abe sesithi bekungaba ngcono ngigcine ngibe ngumgcini wesango. Ngicabange indlela ithempeli ebelelukwe ngayo, ukuthi ubukhona bukaNkulunkulu besibuthola ku Holy of Holies. That's true. But uthi hayi kwangcono inkazimulo yakhona loba ngekho phakathi phakathi kungcono izachithekela emagumeni ethempelini. Yes, emagumeni. So uNkulunkulu nxa sisendlini kaNkulunkulu ukungeza lokho kuthintwe kusinika i-glimpse kuthiwa ukubona inkazimulo kaNkulunkulu, ubungcwele bakhe. And ethempelini mfundisi kulapho okade kulethwa khona phela imhlatshelo, kuzovunywa izono, abantu bethethelwe. So ukuba sebukhoneni bukaNkulunkulu kusinika lokukhululwa emthwalweni esilawo. Yes. Okunye mfundisi, omunye uthinta ukuthi ungaba sendaweni enhle kodwa ungela ubukhona bukaThixo. So kudingeka ukuthi sibe sendaweni enhle kodwa ubukhona bukaThixo labo sibudinga. Nxa sise church sithola ubukhona bukaThixo. Kodwa nxa sikwezinye indawo, yebo kambe singaya kwezinye indawo kwesikhathi akukhulekwa. Pongwenziwa nje kumdlandla kuphongu thokozisa inhliziyo kumbe umzimba, kodwa ubukhona bukaThixo bungekho. Ngiyathokoza abathandekayo ukuzwa indaba ezinhle. Umhlaba esiphila kuwo lo ugcwele inhlupho ezehlukeneyo kakhulu, inkathazo ezehlukeneyo. Nxa ngisizwa ngesililo sokufisa ubana umuntu abe sendlini kaJehova, ngibona uyifumana intokozo. Anti yikho esikutshoyo. Amen. Kakhulu. Ngiyedumisa inkosi, yikho esikutshoyo. Ngiyebona umbuso kaNkulunkulu, ubuso bukaNkulunkulu, nginambithe Impilo iphakade lonke, ikuyalana ndawo. Siyabonga. Nxa ngikhangela. Uvesi 5 kusevesi ka-12 akusibalele. Babusisiwe labo abalamandla abo akuwe, abasebeke inhliziyo zabo ekulagiseni kuwe. Bathi nxa bedabula esigodini sebhakha, basenze sibe yindawo yemithombo, izulu lenkwindla lalo ligcwalise iziziba. Ayakhula amandla abo ande, ngulowo lalowo aze aqhamuke kuNkulunkulu eZiyoni. Zwana umkhuleko wami, O Jehova Nkulunkulu Somandla, akungilalele, O Nkulunkulu kaJakhobe. Khangela isihlangu sethu, O Nkulunkulu, khangela ngomusa kogcotshiweyo wakho. Lungcono usuku olulodwa emagumeni akho kulezinsuku eziyinkulungwane engxenye. Kungaba ngcono ngibe kumlindi masango endlini kaNkulunkulu kulokuhlala emathenteni ababi. Akuye ku-12. O Jehova Somandla, ubusisiwe umuntu owethembe kuwe. Ubusisiwe umuntu onjani? Owethemba kuwe. Owethemba kuwe. Nxa ebebala la mavesi, kulamcabango bani ngale imibhalo, njalo ngubani omunye ongabusiswa indaba yethabanikela le? Anti ithabanekeli leli mfundisi belisesigodlweni. Ya, belimele isigodlo sesingale sebefike eJerusalem. So bekuyindawo yokukhonzela kukaIsrayeli. So umlobi lapha kulethayo ukuthi kuyindawo ababusisiweyo kuyilabo ababuya ukuzokhonza kuleyo ndawo, esitsho oIsrayeli. Kodwa abesesithi kodwa lo lalo, right, ubisela phana ukuthi lo lalo, meaning isigoqela yonke umuntu, yes, ukuthi lo zakuza lapha ubusisiwe. Ubusisiwe. So kusinikani mfundisi? Kusinika ukuthi indaba yokusindiswa kwethu kumbe indaba yokunakekelwa nguNkulunkulu, kwesinye isikhathi lathi siyake mhlawumbe siyake sicabanga ukuthi kulabanye abakaNkulunkulu, labanye abangaso bakaNkulunkulu. So uNkulunkulu indaba yakhe yokusindisa umhlaba mfundisi ngeyokusindisa umhlaba wonke. Wonke. Yikho laphana phela kumsebenzi 1 verse 8 and uthi lizazuza amandla Amandla, yes. Nxa umoya esefikile. Lingazuza lawo mandla lizaba ngofakazi. Ngaphi? EJerusalem esigodlweni, eJudea, eSamaria lemkhawulweni womhlaba. So uveza ukuthi isibusiso esikhona ethempelini ngesokuzuza amandla avela kuNkulunkulu. Number 2, ngawokusakaza ukuthi abantu bonke kababusiseke ngaleli icebo likaNkulunkulu ngezayo. Ukugcizelela asekutshilo Mrs Mhlanga. Sithola ukuthi iningi lamahubo lapha abhalwa ngamadodana kaKhora. Amen. AmaLevi lawana ababesebenza ethempelini likaNkulunkulu. So utsho ukuthi ubunandi bokusebenza ethempelini likaNkulunkulu babebuzwisisa, obokuhlala kupresence kabani ekaNkulunkulu. Kuyinto ababeyithanda kangaka, yikho azatsho ukuthi kungcono ukuthi ahlale usuku olulodwa lobani loNkulunkulu kulokuthi ahlale insuku eziyinkulungwane emathempelini abantu ababi. So kutshengisa ukuthi kuqakathekile kakhulu ukuthi sihlale sisendlini yenkosi. Bathi ngiba lombuzo kwezinye indawo lapho engiyangikhonze khona lapho engiyangivakatshele khona, imithandazo yaphakathi kweviki, nge-Wednesday lange-Friday, hayi lihlekanyana elibuyayo. Angazi ukuthi siyakuzwisisa yini ukuthi nxa sisiya emthandazweni ngoLwesithathu kumbe nge-Friday kumbe nxa kulohlelo echurch, siya ku-presence kaNkulunkulu. Siya lapho kuloNkulunkulu khona, lapho esithola khona amandla, lapho esithola khona ukuvikeleka, lapho esithola khona izibusiso. Ngoba nxa sifunda lapha sithola ukuthi ukuthatha nje i-direction yokuya eZayoni ubusisekile, awukafiki. Ukuthatha nje i-direction ukuthi sengisiye eZiyoni. Yes, udlude yamukele izibusiso. So ukufika khona ngale ku-presence kaNkulunkulu eZayoni kulezibusiso ezimangalisayo. Bekungafanelanga ukuthi ngabe njengabazalwane siyadingwa ukuthi singaphi nxa sokuyisikhathi senkonzo nge-Wednesday kumbe kule seminar kumbe kulani. Bekufanele ukuthi sonke siye khona ngale, kungabi lo muntu odingwayo. Yazi ungicabangisani umfundisi lapho, ungicabangisa ukuthi kungani singela langathelelo olufana lolukaDavid, ukuthi ngizwe Oziwomele. Ukuthi ngizwe ngilambile. Abantu ukuthi baye enkonzweni Ozongaphela amandla. Befuqwa mfundisi, abantu siyafuqa ukuya emthanda. Yikho ubona futhi even loba sisenkonzweni ngesabatha, sifuna okokuthi singafika 1 hour, 2 hours, emina ngisekho sengisuke ebukhoneni bukaNkulunkulu. So mina ngicabanga ukuthi kukhona esingancedisana ngakho labalaleli, ukuthi kukhona okumele kwenzakale enhliziyweni zethu ukuze somele into kaNkulunkulu, ngoba umuntu ekubalekeni kwakhe balekela uNkulunkulu, vele lokhu ebaleka uNkulunkulu ngemva komuntu, udinga umuntu. So ungabona umuntu eseyifuna into kaThixo, esemfuna uNkulunkulu, hayi, kulolu lutho luyabe solokwenzakele gajini. Mina ngicabanga ukuthi unless lolo lutho lwenzakala empilweni yami, zakwalani lokhu embaleka ike church, uzwe vele kuyaqanda, ngizwe ngoba mina vele inhliziyo yami lokhu engikho khona kayikomelanga, kayikulambelanga. Kufana lokuthi nxa ungalambanga ungadla yini? Nxa ungomanga ungawanatha yini amanzi? So ngicabanga ukuthi sidinga ukuthi uThixo kasidale kutsha. Loluyani langathelelo luzaba khona, sizakuthanda ukuba lapho uNkulunkulu akhona. Ukugcizelela khona lapho kuyandithathekisa. Uke wathinta uMrs Mhlanga lapha ukuthi uDavid wayenothile, lezinto zonke singazicabanga, kodwa ke khathesi ungathi uyakhangela ukuthi kuyini okusibambayo ukuthi siye endlini yenkosi, sidinga imali. Izinto. Sidinga izinto. Omunye kayenelisa ukuthi akatshiyane le TV yakhe nje okwemzuzwana emlutshwane aye church, izinto zona lezi. Kodwa uDavid obhalayo ihubo leli uyafitizela ukuthi kuqakathekile ukuthi kube lobukhona bukaNkulunkulu. Ngamanye amazwi, kuyingozi ukuthi ngibe sendlini kodwa uNkulunkulu engekho, ngibe semoteni yami kumbe ngibe ngaphi. So uNkulunkulu kasiphathise sibe kwazi ukuthi vele lapha emhlabeni singaba siyizihambi labezizwe, siyadlula la, kumele silangathelele ikhaya elingcono. Sikupractice njani lokhu? Ukulungiselela kumbe ukupractice ukuba ukuyaphila loNkulunkulu ezulwini sikuqala khathesi. Ngabona kumbhowa ukuthi ngiphenduke emini ukuthi sengihlale kakhulu echurch, kutsho ukuthi uNkulunkulu nxa engangithatha khathesi ngezulwini kuzayimbhowa. Kusho ukuthi ithe iphakade vele ayisoziphileki. Iphakade yonke sizayiphila ebukhoneni bukaNkulunkulu. Yes, yikho kuSamuel 21 verse ka-3 uJehova eveza ukuthi hayi, ithamela lakhe izakuhlala ngaphi? Ebantwini bakhe. Ebantwini bakhe. Ukhuluma imicijo eminingi eqakathekileyo engifisa ukuthi abantu sonkeni esikhuthaze njengamalunga ebandla, ukuthi amadodana kaKhora ayesebenza ethempeli. Ethempelini. Ukusebenza ethempelini kuletha ini? Izibusiso. Izibusiso. Kathesi siyamemezela esikubiza ngesilungu ukuthi i-total member wathi Involvement. Involvement, ukuze ibandla libusiseke, bathandeka, ukuze sonke sibusiseke njengamalunga ebandla. Kasingabuyeli emuva nxa kulomsebenzi wenkosi. Kungaba yibufakazi, ufakaza uJesu Kristu ngabikho. Yikho siqala ngokuthi yena ukuya ethempelini kufumana ini? Amandla. Ngibonga ubana uthintile ngomsebenzi 1 verse ka-8 ubana sifumane amandla kaMoya Engcwele ukuze senze njani sane sibana sisebenze, singasebenza sesibusiseka, angithi kunjalo? Ake sikhangele umsebenzi amahubo 122 ivesi lika-6. Yeah, Mahubo 122. Ivesi ngelika Ngelika-6. Ngelika 6. Awuhle uqalise ku-1 uyecela ngo-6 nje, uyitshaye nje ukuphangisa. Ngathokoza lalabo abathi kimi, "Kasiye endlini kaJehova." Right. Izinyawo zethu zimi ngaphakathi kwamasango akho, wena Jerusalema. IJerusalema yakhiwe njengomuzi obambeneyo waqina, kulapho eziqansela khona izizwana zikaJehova ukudumisa ibizo likaJehova, njengalokho okwamiselwa uIsrayeli ukuba abonge ibizo likaJehova. Kulapho okumi khona izihlalo zobukhosi ezokwahlulela, izihlalo zobukhosi ezendlu kaDavid. Khulekelani ukuthula kwaseJerusalema, sengathi labo abakuthandayo bangaphepha. Bangaphepha uma bangaphumelela ya. Nxa sikhangela mesifunda la lesi sahluko, abakhonzi bathini ekufikeni kwabo eJerusalema njalo bakhangelele ukutholani khona? Nxa ngikhangela u-1 122 kusukela kuvesi 1 kusiya evesini ka-6 kubalwe izinto eziningi lapho esingazithola. Esikutholayo lapha mfundisi, ukuthatha uhambo lokuya eJerusalema bekuyintokozo emangalisayo lapho abantu bakaNkulunkulu behlangana ndawonye. Ekelani silethe balapha kule unit. Yes. All right. Silethe indaba ye camp meeting. Ukuthi nxa kukhulunywa nge camp meeting, umhlangano wamadokodo, yikho lapho esingayahlangana ndawonye, kumbe kuku youth camp, kumbe kukuphi umhlangano esingayahlangana ndawonye. So lapha phakathi komnyaka ukuthokozela ukulunga bebehlangana kathathu abantwana bakwaIsrayeli. So khonokhiyana kuyaletha ukumanyana. Like nxa lihlangana lindawonye kuyenza ukuthi libe lokumanyana. Even emulini ke lani sikuthathe. Emulini nxa kusithi libe lesikhathi njengemuli lihlangane kumbe ngomnyaka, kungakhathalekile kumbe lihlanganiswa izehlakalo, lihlangana nje kulenza lazane kumbe kulenza libe le bond, libambane. Yes, kuyabambanisa. Ngibona kulomcabango omuhle awulethayo lapha. Kambe singakhuthaza kangakanani emabandleni ukuqakatheka kwalokho akhuluma ngakho, ukubambana? Ya, ukubambana. Singehluleka ukuhlanganyela mfundisi ezinkonzweni. Uthintile lapho ukuthi kathathu ngomnyaka uIsrayeli ubesiya eJerusalem uyakhonza. Ungayifunda kuhle ukuthi Desire of Ages akhuluma khona nge-Feast of the Tabernacles, uthi beyibona iJerusalem yona. Bahle behlabele, bethokoze, bezuza ukuthi baye enkosini eyiyo ukuthula kwakhona, eyiyo eletha futhi ini ukubambana lokuba munye. But lapho umlobi omunye umcabango asinike wona ngokuthi ethempelini likaNkulunkulu bekutholakala ubufakazi, i-testimony, i-Ark of the Covenant, okulomthetho kaNkulunkulu. So ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu yikho akade kugcina abantu bendawonye, kusinika futhi ukuthi uNkulunkulu ungumahluleli othembekileyo. So bona bebekudinga khona lokho ukuthi bazuze i-justice, bazuze ukuthula, bazuze ijoy, into yonke beyizuza esigodlweni eJerusalem. Ukuthula okuthintwa lapha ngigcizelela kuzikhulumi ezikhulumileyo. Thina njengabakhonzi kumele sibe lokuthula phakathi kwethu loNkulunkulu kuqala. Bese siba lokuthula phakathi kwethu labanye abantu. Yikho ukuthula okutholakala eZayoni. Siba lokuthula phakathi kwethu loNkulunkulu, lokuthula phakathi kwethu labanye abantu. Kutsho ukuthi singakabuyi eZayoni kule ngxenye okumele siyenze njengabantu, ezimulini lapho esivela khona, lasebandleni lapho esikhonza sikhona, eyokuba lobudlelwano obuhle labanye abantu. Ngiba lombuzo kakhulu, ikakhulu ezimulini lapho ezivela khona, ukuthi izinto zimi kuhle yini, ukuthula. Yebo, echurch saziwa kwesinye isikhathi njengabantu aba-right, kodwa ke nxa kungayebuzwa esihlala labo kumbe lezihlobo zethu, kanti vele uGatsheni ngumuntu onjani, fundisa umlilo umuntu onjani, bekungaphuma bufakazi bani ngathi? Ngizwa kuthiwa omunye umama Gatsheni wabona esesuka echechi esiyabuya lembheda lembiza echechi. Kuthiwa hayi, ubaba walapha ekhaya nxa elapha echechi ngani into zihamba mnandi, ngcono sesihlale kwabo kuphi ayiqedisa. So ngifitizela lapha indaba yokuthula lokuthi hayi singaqakathekisi ukuthi kube lokuthula phakathi kwami loNkulunkulu kuphela. Vele akuvumi ukuthi ngibe lokuthula loNkulunkulu kodwa labanye abantu. Kule ndaba yokubingelela nje oseceleni kwakho echurch, ngani iyahlupha ebandleni. Umuntu uyafika azihlalele nje, athwale iBhayibhili lakhe lesihlabelelo, lihlabele ingoma efananayo kodwa lizange labingelelana. Izinto ezinjalo, kumbe lemtshoveni nje uzoyefika ethawuni kumbe uya ngaphi ungabingelelanga omunye umuntu. Kasifunde nini ukuthi sibe lokubambana. Kuye wathinta laphana Acts 1 verse 8 bathi sebemoya munye, umoya oyingcwele wanjani? Yes, so yinto eqakathekileyo kakhulu ukuthi singakuthathi njengento encane ukuthi sibe lobudlelwano obuhle labanye abantu. Yeah. Ikakhulu kulumhlubulo wakithi bathandekayo, kule umhlubulo wakithi ku Zimbabwe West Union Conference. Sikhangele uPentecost 24 lapho esidinga khona amandla kanjani kaMoya Engcwele azakuza kuphela nxa sinjani simunye. Ngiyalithanda lelo litshoyo. Siyabonga. Yeah. Ungafunda uJohane ngo-13 lapha. Umlobi usinike enye i-dimension ukuthi ukuthula kumbe ukubambana kakungeke kube khona nxa singathandaza. So uJesu umlayo omkhulu yikuthi ngilinika umlayo omutsha ukuthi thandanani. And abe sesithi nxa lithandana umhlaba uzakwazi ukuthi lina lingabalandeli bami. Ngizwisiswa ukuthi uJesu akutshumayela athi uthi thina ngempilo yethu sithandana omunye lomunye, sizwelana kulokuthula phakathi kwethu. Umhlaba ongakamazi uNkulunkulu uzamazi ukuthi uNkulunkulu uluthando, uNkulunkulu uyikuthula, uNkulunkulu unje. Singakavuli ivesi sizatshumayela ivangeli ngempilo zethu. Sengizwile ngakho lokho. Pho-ke singaba lemizamo bani ebambekayo esingayenza ukuthi sihlale ngokuzwana, sihlale ngokuthula, njalo kungasincedisa njani ekutshumayeleni ivangeli? Singatsho ngamafitshane lo. Mfundisi, singakhulekela ukuthi sihlale sithula, sisithuli. Yikuyini esingakwenza? Abantu eJerusalema kwakusenza baphumelele ukuthi babedinga ukuhlala bemanyene bebambene. So singakwenza njani ukuthi singafuni ukuthi nxa kuyikuthi umfundisi wami lapha nguye omkhulu, ngivumele ukuthi okwalonyaka uMoya Engcwele bana sithinta ngePentecost uvumile ukuthi abe ngumthungameli wami, kuhle mina ngimsekele umsebenzi kaMlimu uqhubekele phambili, nginanzelela ukuthi mina ngingabi yifotsholo, kube yimi kuphela engifuna ukutshela abantu okokwenza, kulokuthi sikhulekele umoya kaMlimu kube yiwo omele usitshele sonke sibe lengxenye emsebenzini kaThixo. Siyabonga. Okunye okubangela ukwehlukana mfundisi yizikhwili. Yeah, kuyaletha ukwehlukana ebandleni. So siyawudinga umoya kaNkulunkulu wokuforgive, owokuthethelela. Owokuthethelela. Yeah, uJesu vele sisoze nxa singela ngqondo kaJesu kuzaba nzima ukuthi sibe munye, ngoba ingqondo kaJesu ithi ungonile kodwa hamba ungabusona. So yiyo umqondo. Kuningi okusehlukanisayo njengebandla, abanye sikhangelelana phansi, abanye sehlukanisana ukuthi ubani ulani. So kuningi okusehlukanisayo, kodwa indlela ezinye asibuyisaneni, sikhangelaneni ngelensi yokuthi wonke umuntu ulibumba likaNkulunkulu njalo usindiswa ngegazi linye, singeyisani ngenzuzo langalokho esiyikho khona. Siyaphambili bathandekayo ngendaba yethu. Khathesi sesikhangela u-87, amahubo 87 verse ka-1 leka-2, sizwe ubana imumetheni okungasincedisa njani lindaba. Akusibalele u-87 verse 1 lo-2. Engakabali mfundisi, nginanzelele enye into exabanisa abantu. Ukwehluleka ukulalela. Umuntu kumele afunde ukuthi nxa omunye umuntu ekhuluma kakazinike ithuba, amyekele aze ayiqeda engakarespondi, engakaphenduli, ngoba kulengozi ekuthini ungafuna ukuthi uphendule umuntu engakaqedi, uzaphendula into oyicabangelayo mhlawumbe engayisiyo akade ezayitsho. So olunye uhlupho ngolokuthi abantu sifunda ukulalelana. Ubuyele endabeni yokuzehlisa. Nxa umuntu nxa emunye ekhuluma, phela kwenzakala kwesinye isikhathi ukuthi usakhuluma ubona umuntu usephakamise isandla, sefuna ukukhuluma eyakhe ipoint engcono kule yakho, ukuthi wena okukhulumayo lokho hayi, mana khonapho sengiletha ke yami engcono, yikho ephakamisa isandla usakhuluma. Ake sihle siye phambili sikhangela ke uverse 1 lo 2. Usakhile isisekelo sakhe entabeni engcwele. uJehova uyawathanda amasango eZiyoni ukudlula yonke imizi kaJakobe. Ukwakhomenta, ukwakhuluma kabanzi ngendaba yeZiyoni. Yini eyenza iJerusalema libe yindawo ephakeme kangaka? Kuyini okwenza iphakeme kangaka? Singicela manje sikutsho nje ngamafitshane. Ikhaya labantu bonke elikhethekileyo, elithandekayo. Yikho kwenza ukuthi iZiyoni ibe yindawo ephakemeyo. Omnye uthini ngakho? IZayoni yindawo yokuthi nxa abantu sebekuyo baba munye. Kungakhethelekile ukuthi bavela ngaphi. Baba yifamily eyi-one. Idonsa izizwe zonke. Idonsa izizwe zonke. Kuyabe sokungasakhangeli ukuthi lo uvela nga. Ubekhuluma lumibani engakabuyi la. Imikhuba yakhe ibiyiphi, abantu baba yifamily eyodwa, okutsho ukuthi kuba lokuthula lothando eZayoni. Yeah. Siyabonga. Ukhona lokunye ukutsho khonapho? Ya, ukungezelela ukubusa kwenkosi lamandla ayo. Alright. Aphezu komhlaba wonke. So ngokunye sikuvezelwa ngeZiyoni ukuthi okuveza ubukhulu beZiyoni kwedlula ezinye izizwe zonke. Kulokunye okuthintwayo maqondana nokubhaliswa kwamabizo. Kuyini embalini okwakusenza ngokubhaliswa kwamabizo kulesi sifundo? Kulesifundo bani kuzizwe zonke na? Ukubhaliswa kwamabizo. Ungakhala uverse 3 usiya ku-7 ila indaba zonezo ubusafuna ukukhuluma. Okay, ngibe ngisathi okunye ngike ngakuthinta nje ngidlula ukuthi ukuze abantu babe ngabantu beZayoni babebuya bevele endaweni ezitshiyeneyo. Kodwa okwakusenzakala ukuthi nxa sebefikile khona ngale baba yifamily eyi-one. Akusakhangelwa ukuthi bavela ngaphi abantu laba. Siyabonga. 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 Khonokho-ke ukuthi baba yifamily one kuhambelana njani nokuchumela udaba lwengilosi ezintathu? Yes. Bengifuna ukuthinta mfundisi indaba yamabizo. Ungayifunda kuNehemiah lapha chapter 7 verse 5. Uthi wathola ugwalo olulamabizo abantu. So bekuyikufakwa ibizo kube le register lendawo umuntu azalelwe kuyo. So umlobi asilethela khona lapha ku Psalms 87 ukuthi iZayoni wonke umuntu. So iveza ukuthi wonke. Right. Okay. Ukuthi labo abendlu yako-Israyeli labo bonke abantu uNkulunkulu nxa esithi lo lalo usivezela ukuthi whoever loba ngubani ozakuza uzabhalwa. So kutsho ukuthi unikwa i-identity entsha njengomntwana, njenge-adopted son. Anti iBhayibheli sivezela ukuthi besingabahlamuki kodwa singabantwana bakaNkulunkulu ngoKristu. So iveza i-worldwide mission ukuthi uNkulunkulu umhlaba wonke usebenzela ukuthi awusindise. IZiyoni ibiyisigodlo uNkulunkulu akade efisa ukuthi ipresence yakhe yaziwe, izizwe eziyigqagqeleyo zimazi uNkulunkulu weqiniso zize kuye, lokuthi asoze ube khona ongaziwa ngoba ibizo lakho liyabe likhona. Yes, ngoba ibizo liyabe likhona. Yes. Ukungezelela mfundisi lapha sinika uMateyu ngu chapter 28 verse 18. Right. Uveza ukuthi amandla wonke aphiwe mina. Ngakho-ke hambani ezizweni zonke. Right. Esikuthola lapha sihle sinikwe ilungelo lokuthi sizalelwa sonke esikhosini. Kungakhathalekile ukuthi ungawuphi umhlobo. Ngoba kuthi hambani ezizweni zonke. Abaphendukayo libabhabhathize. Sibabhabhathiza kuphela ebizweni linye. Babe lelungelo lokuba ngamalungu ebandla. Yeah. Mfundisi, nxa sikhuluma ngokuthi bekungumuzi wezizwe zonke, uyazi ngicabangani nxa uMaphose comment ukuthi abantu abagogekileyo, abehlulekayo, abalolutho olubenqabelayo ukuthi babe benze ezinye izinto, abakhubazekileyo, yeah, abakhubazekileyo, senzani ngabo? Senzani ngabo? Ngoba nxa ivangeli isithi ebantwini bonke, endimini zonke, kukangaki. Uyazithi mfundisi, kwesinye isikhathi sicabanga ukuthi uNkulunkulu ngabantu abenelisayo ukuthi sensiye church, sensiya ngapha, siyabe sidlula iziqhuli, iziphofu. Umlimi kasisize. Umlimi khonapho kasisize, ngoba ivangeli nxa lingafikanga eziqhulini, uJesu kasozabuye. So kusinika ukuthi iZiyoni embalini ibimele ukuthi abantu bonke babuthelwe kuNkulunkulu. So ngaphandle iziqhuli, ngifunde laphana mfundisi, sifundisa eNkayingane ukuthi ama-miracles amaningi uJesu aperformayo wayewaperforma eziqhulini. Usitsho ukuthi ubava isisindo sabo sifanana lathi esenelisayo. So uNkulunkulu kasinike ilihlo elifaneleyo lokuthi sibafinyelele kulevel abakiyo. Ongaboniyo kasiboneni ukuthi uyazuza kumbe i-braille kumbe yini, ongezwayo endlebeni ama-hearing aid konke, but uJesu kabamaziswe, babemazi, bamthanda. Emabandleni sonke silufunde ulimi lezimungulu. Yes. Okwenza ukuthi izintshumayelo zonke zitshunyayelwe kuma wonke amabandla, kwanisa ubana bathintwe laba bantu. Hatshi ukuphobana senze iminyango evuma i-wheelchair. Yes. Konke akube khona kuba siyabonga umcabango onjengalo. Sengani ungasiphathisa njengabafundisi, kusiphathise njengamalunga ebandla. Sike siyikhangele ngelihlo elitsha lindaba yokukhangela ngisho labakhubezekileyo ngoba bonke kumele babe khona ekusindisweni. Akungifundele uMahubo ngo-46 verse ka-1 verse ka-7. Mahubo 46. Yeah. UNkulunkulu uyisiphephelo sethu namandla ethu. Usizo oluhlezi lukhona nxa kulohlupho. Ngakho kangiyikwesaba. Umhlaba ungaze ubhidlike lezintaba ziwele ekujuleni kolwandle, loba amanzi alo ehlokoma agubhazele izintaba zivevezele ngokuqhubuka kwalo. Kukhona umfula oziphethu zawo zithokozisa idolobho likaNkulunkulu, indawo engcwele okuhlala kuyo ophezu konke. Siyabonga bathandekayo. Nxa ngilalela amavesi lapha umlobi uyahaya uJehova eveza umhlaba. Uveza njani umhlaba ngendlela yokuhaya na? Umhlaba yes uyindawo elezinhlupho lezinhlungu. Kulezinto eziningi ezingasiphathi kuhle ezenzakala emhlabeni. Inhlikinhliki zonke zisemhlabeni, right? So kutsho ukuthi okunye umlobi lapha akulethayo yikuthi lanxa umuntu eseZayoni izinhlupho ziyaba khona. Ngoba kuyafika kwesinye isikhathi engqondweni yomuntu nxa sehluphekile, kambe uNkulunkulu sengitshile, kuhamba njani, izinto ezinjalo, acine se ukholo lwakhe solusehla, ukumethemba uNkulunkulu sokusehla. So lanxa umuntu eseZayoni, okunye sokuthola lapha esifundweni Amazazanyazanyisa. Yes, kunjalo mfundisi. Uyakundilethela lumcabango kajena. Kulemfundiso eziningi esihlangana lazo ezokuthi wozani ngapha, kuzalunga. Mina ngilombuzo ukuthi vele kulunga njani mfundisi phakathi kolaka lukaSathane, impi eleyaqalisa ezulwini yabuya ku planet Earth and lokhu iqhubeka, uSathane ulwisana lentando kaNkulunkulu kakhulu. So lo mcabango olethwa nguGatsheni ukuthi lobu ususeziyoni khona, vele ungavele uye eziyoni suvusa ulaka lukaSathane, ngoba usucacile wena ukuthi ikhempo omilayo yiphi, susiba yisitha esikhulu. So asikwazini ukuthi sisempini emangalisayo and uJesu ubuyile wayinqoba. So thina lapha sifayitha, silwa kuphela impi esikwaziyo lescoreline, angithi nxa sesibukela i-delayed match, thina esithanda ibhola, siyabe sikwazi ukuthi iscoreline ime njani. Nxa i-team iwine 2, kungaze kube njani, siyabe sikwazi, singeke seqe sithi as long sikwazi ukuthi imatch iphele njani, sizahlaliseka. So isikhuthazo kithi balaleli, kungaze umhlaba uyaxhwatha mfundisi, especially ensukwini zokuphela. USathane uyakwazi isikhathi sifitshane and umhlaba uyahlokoma, kodwa thina ngiyayithanda uPsalms 46, ngaye ngayifunda kwenilanga sokonakele. Sekunzima. Sokonakele, ngingakwazi ukuthi imbambe ngaphi, ngazwisisa ukuthi nxa isithi uNkulunkulu ufunaniswe lusizo, ya ngama khonapho ukuthi lanxa umhlaba ungasuphuka phela, umhlabeli lapho upheyinta umumo obuhlungu ongeke uchasise, uzothiwa imuli yonke ipherishe ku-accident, kwasala mba umntwana onga, so imumo loba onjani. Umlobi usinika ithemba lokuthi kasizuzeni ukuma kuphela lanxa kunjani. Sikhona apho mfundisi. All right, sikhona. Uthi yena inkosi iyisiphephelo esipheleleyo. Kwezinye indawo siyadinga ukuya ebantwini, kanti abaphelelanga, ngoba kwelinye ilanga labo bayafelwa, kwelinye ilanga bayagulelwa. So lapho esikuzuzayo ngamanye amazwi lapha ukuthi izinto zingaba zimbi kanganani ekona lo mhlaba, uThixo singaya kuye sihlala silethemba lokwazi ukuthi iqiniso yena nguyinsika yethu, ngoba ungafunda kuhle uPsalm 46 lapha iyaveza ukuthi ufunyaniswa elusizo. Yazi ukuthi umuntu ofunyaniswe elusizo phakathi kwehlupho lwakho ngumuntu ogqoka isicathulo nesigqokayo, nxa sibamba la yabe phakathi kwaso. So. Yikho zihlobo ezithandekayo sikunikezwayo lapho ukuthi ithi yona lamandla ethu, usizo oluhlezi lukhona nxa kulohlupho. Kule ndaba kaPeter ebotshiwe, umsebenzi kuchapter 12. IBhayibheli ithi wayelele. Ulala njani ejele? Ulala njani? Ngoba nxa sibala laphana ukhanya ingilosi sibili yamchaya ukuthi avuke. Khanya wayehoqa sibili esebuthongweni. So yikho ukuthula umuntu abalakho eseZayoni, lanxa inhlupho zisiza, labantu abanjengoboJobe, ufelwe imuli yonke, waphelelwa into zonke, kodwa luyidumise inkosi. Uba lenkonzo. Ngumuntu oyi-one kuphela engimtholayo nxa sibala iBhayibhili owaba lenkonzo efelwe, ukuthi wathi esizwa umbiko wemfa waba lenkonzo yokudumisa uNkulunkulu. So abantu nxa sisezayone, lanxa amagagasi esiza, siba lalokhuyana ukuthula enhliziyweni zethu. Yiyo enye into engiyitholayo lapha. Usuhle waphendula umbuzo athi enza ubuzo ukuthi singafunda njani ukuba lokuthula lokumethemba uNkulunkulu phakathi komhlaba olezinhlupho ezingaka. Kanti uPsalm 46 verse 6 usiya ku-11 kulempendulo yenhlikinhliki abantu abangena phakathi kwazo. Ulempendulo esiqinisayo, ithini? Ungayibala? Uvesi ngu-9 lapho, uvesi 6. Izizwe ziyahlokoma, izwe ziyahlokoma, imibuso iyachitheka, ikhupha ilizwi lakhe, umhlaba uncibilike. Bamba khonapho. Konke kuyahlokoma, konke kuthwele nzima, kodwa inkosi yakhipha ini? Ilizwi. Kuncibilike. Konke kuncibilike. Okunye kokulithemba ukuthi uJehova usomandla ulathi, uNkulunkulu kaJakobe uyinqaba yethu. Wozani libone imisebenzi kaJehova, incithakalo aseyenzile emhlabeni. Uyathulisa izimpi kuze kube semkhawulweni yomhlaba. Uyalephula idantili evadlaze lomkhonto, uchisa izihlangu ngomlilo. Thulani lazi ukuba mina nginguNkulunkulu. Amen. Ngizakuphakanyiswa phakathi kwezizwe, ngizaphakanyiswa emhlabeni. Amen. Okothi ukuthi sithi amen. Impendulo Leli lithemba. uNkulunkulu uthini ngomhlaba ohlokoma kangaka? That's right. uNkulunkulu uzakudiliza. Kodwa umlobi ulethe ukuthi kakuphelele kubhidlizeni. Isaiah 65 sifundile, uverse 17 uthe bheka idala Izulu elitsha. Amen. So into yonke iphelela uNkulunkulu edala izinto zonke zisiba zintsha, kungayi kuba khona lesono. Nokunye ngikuthandileyo ukuthi kuthiwa uyinqaba. Ungafuna Nahum 1 verse ka-7, uthe yena inkosi ilungile kumbe inkosi inhle, iyinqaba kulabo njani abathemba kuyo. Uvesi 10 mfundisi uthi yena thulani lazi ukuba mina nginguNkulunkulu, ngizaphakanyiswa. Akulo munye umuntu omele aphakanyiswe. Ithemba esilalo ukuthi uJesu uzakuza ngokwesibili. Nguye okumele simphakamise lapho esiphila khona, singaphakamisi abantu. Ngeyindlela mina ngikhangela kathesi u-46 sithe thina uyahaya, angithi sivumelene? Uthinta ngezinhlupho. Ngenye indlela sifunde ukuthi singatatazeli nxa sesiphathwa kokuhlupheka, ngoba uJehova unguNkulunkulu inkosi yethu. Akungifundele amaHubo 125 verse ka-1 usiya ku-2. Le isiqinisa kakhulu amandla kaNkulunkulu. All right. Uvesi 1 kusiya ku-2. Yes. Labo abamethembayo uJehova banjengentaba iZiyoni, yona enganyikinyekiyo, emi kuze kube phakade. Amavesi aletha asanda ukuwafunda manje aletha mcabango bani ngalabo abathemba uNkulunkulu? Ngaze zibuye njani izinhlupho? Njengoba sekutshilo ukuthi hayi, ukuba ngumlandeli kaKristu akutsho ukuthi inhlupho zizaphela. Inhlupho zizakuza ngobuningi bazo, ukhulumile laphana uMrs Mhlanga. Kodwa lanxa kunjalo, kabanyikinyeki, kabasuki kuKristu, ngoba yilo kuphela idwala elingadluliyo. Ufanise ngoJobe. Omunye umhlabeleli uthi okunye konke kuzadlula. Kuzadlula. Kodwa uKristu nguye kuphela idwala elizakuma ku- Eliqinileyo. Yes. So kuqakathekile ukuthi njengababukeli labalaleli senze izinqumo ezokuma edwaleni elinguJesu, sibe lokukholo okunganyikinyekiyo lanxa iziphepho zikhona. Ngicabanga kaje ukuthi sidinga ukukholwa. KukaJesu. OkukaJesu, ye. Okokuthi lanxa amanzi ebila njani. Yeah. Alright. Yangena. Sime. IJordan ibila. IJordan ibila. Ingoma ye ithi mfundisi ngoba iJordan ibila wena wayiwela lami ngizayiwela. Sidinga ukukholwa kukaJesu okungagive up. Okungadeliyo, okungayekeliyo. Yikho esikudingayo. Bese ngisithi umlobi ulethe enye into mfundisi ukuthi kwesinye isikhathi umile edwaleni egatsheni lomaphosa. Abaphandle baye kubahambela. Wena inhlupho zikumumo baze bakuhle ukuthi tshiya uNkulunkulu wakho lo buya ngapha. And njengomkaJehova. Iye, njengomka bekudinga ukukholwa lokhuyana mfundisi okule sidinga ukuhamba loNkulunkulu ukumazi personally singamzwanga ngabanye abantu. Yikho ubona uJobe wama wathi hawu ngiyakwazi ukuthi lanxa lokho kusenzakala kimi kodwa laphana so kumele sibe le bigger picture ukuthi kulona lolu hambo le xhwatha konke lokho vele isiphetho siyini thina sibe sesisima kusiphetho. Khonapho sikhonapho intaba yeZiyoni yintaba yokunqoba. Intaba yokunqoba nxa kusitsho ukufa kutsho ukuthi ngife, uthi nxa ivuma mina ngife kuhle ngifele kuye. Nanzelela lapha sithinte ngendaba yebhora. Yazi ukuthi nxa ulebhora uyamakwa. So njengamaKristu okusenza izilingo lezinhlupho kwathinta zisehlele yikuthi silebhora. Sathane uyalwisa. So siyalwiswa. So kule impi akusoze sihlale kuhle. Siphakathi kwempikiswano enkulu. Okwethu kuphela kumele sibambelele kuJesu. Right. Uma uqathanisa intaba esifunda ngayo, intaba yeZiyoni, intaba esifunde ngayo ikakhulu kuMahubo ngo-46 verse ka-2 le ntaba yeZiyoni, sithola sifundo bani ngalezi ntaba zombili, zahlukene njani? Andithi intaba yeZiyoni le ntaba esikhulunywa ngazo lapha ngaphi kuPsalm 42 verse ka-2, 46 verse ka-2. Ezinye ziyadilika, ziyaphoselwa emanzini. Ngamanye amazwi ziyadlula, ziyaphela. Kodwa le eZiyoni le imi kuze kube nini lanini. Kayidluli. Kayinyikinyeki. Yikho ngikutholayo khona phana okunye. Kungikhumbuza even indaba ekuDaniel chapter 2 verse 34. Anti sithola amavesi lana asivezele ukuthi idwala lelo labakhona. Lasibekela umhlaba wonke. So idwala lelo lingubani? LinguJesu Kristu. Sihlobo ezithandekayo ekupheleni kwezinto zonke. uJesu lidwala. Konke okunye kuzadlula. So asibalekeleni entabeni yeZiyoni siye kiyo singasuki. Siyabonga. Mina mfundisi kulokunye Maphosa umloba kulethayo la. Uthi uhlupho lwethu ukuthi sifuna ukuchasisa izinto zonke ezisehlelayo. But umlobi uthe hayi asingeke ngichasise ukuthi kungani ngifelwe ngumntwana na. Ngimcele kuNkulunkulu kodwa elomnyaka kodwa sedlule. Ngingakuchasisa hayi. So ngibone ngani uhlupho lomuntu yikuzama ukuchasisa izehlakalo esingeke senelise ukuzichasisa. So umlobi ulethela ukuthi ngenxa yokuthi kasenelisi ukuchasisa lokho kakutsho ukuthi uNkulunkulu usehlulekile. So yikho sithe kudinga ukuthi sikhangele ngangale nxa into zonke sezedlule, ngoba lapho uthe immovable kutsho ukuthi kasinyikinyeki. Ngithanda uJesu nxa esithi lowo osezandleni zami kayikuhluthulwa. So whether sihlupheka kodwa as long sisesandleni sikaNkulunkulu thina i-eternity sizayispenda phambi kobuso bukaNkulunkulu. UMrs Mhlanga uthinte lona kanye uhlupho oluyilo oluhluphayo ukufuna ukuzwisisa why kwenzakale ngalolu hlobo. Kade vele umsebenzi ngixotshelweni emsebenzini, ngifuna ukuyabuza ukuthi kuhambe njani, why umzali efile, why ngingene engozini, why ngifeyilile. Sifuna ukudinga impendulo, kodwa njengoba efitizele laphana, hayi kulezinye izinto esingasoze sizwisise. Njengoba singeke sakuzwisisa ukufa kaJesu lokuvuka kwakhe, angeza ke sazizwisisa lezi zinto. Okunye ukwamukela ngokukholwa. uNkulunkulu nxa evumile ukuthi kube nje kulungile, kulesizathu esihle. Singakhuthaza njani abantu, sesikuthintile sesithi izinhlupho zehla zikhona, kodwa singakhuthaza njani abantu bonke abakaNkulunkulu? Lolu khuthazo lungabaqinisa njani abantu bakaNkulunkulu abangena ezilingweni lenhlupho ezesabekayo? Ngamafitshane. Unxuso ebantwini yikuthi singanyikinyeki. Lapho inhlupho zisehlela singasonduzeki. Asibeni lethemba elinjengentaba eZiyoni. Sidinge ukuthi sihlale entabeni yeZiyoni. UNkulunkulu katshiyi abantu bakhe, uhlale labo noma basemlilweni, besemanzini, ubukhona bukaNkulunkulu buhlezi bukhona. So kasibeni kwazi njengababukeli labalaleli ukuthi noma singaze singene kuzehlakalo ezinjani, uNkulunkulu ukhona, kasitshiyanga. Mina engifisa sikunanzelele babukeli labalaleli ukuthi siphakathi kwempi enkulu kakhulu ekhona phakathi kokulunga lesono, phakathi kukaKristu loSathane. So izehlakalo zonke kasiziqedisiseni ngengqondo yona leyo ukuzwisisa ukuthi siphakathi kolaka olumangalisayo, kodwa ihope esila, ithemba esilalo ukuthi uJesu uzile wayinqoba impi, wanqotshwa ezulwini uSathane, uJesu wamlandela lapha wamnqoba. So siphakathi kwempi kuphela enqotshiweyo. Thina okwethu asihlaleni kuJesu ngoba yithimu enqobileyo. Amen. Siyabonga bathandekayo. Indaba eqakathekileyo ukubana somele sikhalele iZiyoni. Somele ukuba lapho lobuNkulunkulu khona. Sisuthiseke ngoba lapho lobani oloNkulunkulu khona. Sinambithe iphakade lonke. Kulokho sekuphethwe yizikhulumi maqondana lezinhlupho. UIsaya 41 ivesi ka-10 uthi ungesabi. Ungesabi ngoba mina nginawe. Isithembiso soneso. Uzaba lathi ekuzeni kwakhe futhi. Okwesikuthi ungapheli amandla. Benganotha kube njani wena ube lenhlupho ezesabe kodwa ungapheli yini amandla. Uyathembisa nje uthi ngoba mina nginguNkulunkulu wakho. Ngizakuqinisa ngikusize. Qinisa njani? Ngikusize. Ngikusize. Ngikusekele ngesandla sami sokunene esinqobayo. Amen. Nkosi kayisiphathise bathandekayo singabi nalo uvalo. Asigobele amakhanda sikhulekeni. Baba wethu othandekayo osezulwini lalapha emhlabeni. Siyabonga Nkosi, siphakathi kwezinhlupho ezehlukeneyo singena phakathi kwazo. Kunjenje bakhona sebefelwe, bakhona abagulelwayo, bakhona abadinga imisebenzi, bakhona abalezinhlupho ezehlukeneyo. Sicela Nkosi ukubana sizwe siwomele iZiyoni, sonele umuzi ongcwele, simele umbuso wakho ozayo masinyane. Lapha Nkosi sahlala khona ngokuthula, singahlangananga lezi, singela zilingo ezehlukeneyo, siqinise edwaleni elinguwe, sihambe lawe impilo yethu yonke kuze kuyefika isikhathi sokuza kwakho. Egameni lakho ngiyakhuleka, amen. Amen.